Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi makapakati kudziwanso kuti nthawi ya kampeni nthawi imene anthu akumakamaka kutulutsa manifesto awo m'misonkhano yosiyanasiyana zambirinso zikuchitika makamaka tikuonanso odya zake alibe mlandu ndithu wa kuchita chonga ngati waukira timu yake kapena kuti waukira abwana ake. Zambiri zikuyankhulidwa plus adatsewera audio ina yomwe amakamaka adamveretsa anthu imene imasonyeza kuti akuluakulu ena akupanga mamizo kuti amuzimise kapena akuti amuchite discipline zimenezo zidaseweredwa ndithu pa msonkhano wina. So pamene ndili pa ndi pa page so ya Bakili Mulizi TV pamenenso pali busy kwambiri amiyezi imeneyi, ndipo palembedwanso mapost angapo amene aliopereka achidwi kwambiri plus iso china chomwe chinatipasa chidwi ife atidakumandizananso ndi audio ina yomwe makamaka atikuona amumba kuti amayankhulapo zina ndi zina zomwe zimamveka ngati padayenda corruption. Audionso ili kumusiku. So ine ndikangofika pamene pati madziwanso kuti ndiwerenga nkhani momveka bwino komanso ndizukuta momveka bwino kuti tonse pamodzi pano atiyendere limodzi. Ife ntchito yathu tikubweretsa ma update andale sports entertainment kuchokera pa ground komanso pa social media kuti inu pamodzi pano muzisangalala. So mukangofika pamodzi pano ngati muli alendo choyenera kuchita ndi kungopanga makamaka like, share komanso subscribe. Mukatero ndi kuti support yanu yatheka pamenepo ma video zonse kuchoka pamodzi pano muzikhala mukuonera nawo. So tatiyeni ndiyambe kusesereka post by post kuchokera pa page imeneyi ya Bakili Mulizi TV. So post yomwe ikidwa dzulo achakumadzulo kwakuti potengera zomwe zinachitika after 2020 amalawi ambiri sakukhulupirira malonjezo azipani ndiye kutaya nthawi akuti ndikutaya nthawi kumangozungulira dziko lonse kumawuza anthu za manifesto asopano chikhalirecho munalephera kukwaniritsa oyamba aja kakapereka makamaka ndi kenanso kasili fact kachilungamo kuwawa kamene kaka kuti potengera zomwe zinachitika after 2020 amalawi ambiri sakukhulupirira chilichonse chomwe zipani zinazi zikuyankhula ndi kutaya nthawi kumazungulira malawi kuwapanga convince anthu kuti ife ndamene tili bwino yet 5 years ubwino sunaoneke bwino tumaonanso koma kuti ali kunkhota atikunena pano ali kusalima ataonanso akulowera kudeza ali kuchitipa kukalonga uko zimenezo zikumamveka. So page imene ya Bakili yati ayi kumeneko ndikutaya nthawi kumangozungulira dziko lonse kumauza anthu za manifesto atsopano chikhalirecho munalephera kukwaniritsa oyamba aja kumaliza amazati history is the best teacher. So ndikusezerekabe amaposti oti zizukutire lero ndi ngambwi kutapa kutaya. Post number 2 akuti Bebe akulira kuti Jenansi alibe experience pandale komatu iyeyu wasankha running mate otsadziwika. History imatiuza kuti lawyer si munthu amasewera mundale. Out of 45 presidents ku America 26 anali maloya. Nelson Mandela, Sam Nujoma and even mzimayi oyamba kukhala president ku Africa ali ndi background ya law. Atupele Mulizi akawerenga history imeneyi akuchita mantha ndi Jenansi. Misonkhano yake akuti dziko likufuna achinyamata. Iyeyu 47 years waluza kale chisankho maulendo atatu. Kodi achinyamatawa anali kuti osamvotera. Bambo ake atapanga retire 2009 anasiya UDF m'manja mwa Friday Jumbe. From nowhere Atupele anaukira. Anapanga sponsor convention yosavomerezeka ndi kumuchosa Jumbe ngati president. Posakhalisa tinaona Kassim Chilumpha, Humphrey Mvula, Moses Dosi, Samu Mpasu and even Jumbe akutuluka chipani. 2014 ataluza chisankho malo molimbikitsa chipani anapita kuboma. 3 years later tinaona ma district governor okwana 12 akupanga endorse Lucius Banda ngati president. Atupele anakwiya
ndi kuwachosa mchipani, including soldier Lucius Banda. 2019 ataluza anawasiya masapota ndi kuthawira ku China. Zaka 5 zachakwera Amalawi akuvutika ndi kukwera kwa katundu, koma iyeyu anasanzika mundale kupita ku bizinesi. Mavuto onse ali mdziko muno Atupere wasankha kulimbana ndi Jenansa. Ndi president wa chipani wa mtundu wanji uyu. Nthawi zonse akusilira running mate ku chipani china. Akanangolowa DPP ngati akanangolowa DPP ngati akulirira running mate. Mwana osadziwa mavuto koma akufuna kulamulira dziko la mavuto. What a joke. Akuluakulu, history is the best teacher. So ndikuona kuti maposti amene akuyikidwa pakati papa ndi azifukwa amphamvu kwambiri, ndiponso abale ndalongo pamudzi pano mutha kuyikira ndemanga akuti ndi zoona zambiri zomwe zayankhulidwa pa. Ndikhulupirira kuti ndawerenga momveka bwino, ndiponso ambiri mwamva imeneyi posti number 2 kukambako za Atupere Mulizi. Page imeneyi ingoyika chilungamo pambalambanda, so ndikuseserekabe inu ndine sitinathane. So apa posti nanso yomwe ikuzungulira kwambiri ndi ya Michael Usi. Tikuonanso kuti Bakili alimbapo kuti akufuna kupha Dr. Usi ngati momuja anachitira ndi Chilima. So mukakumbukiranso kumayambiriro andidayankhulapo kuti Michael Usi adafika extent yokuti adasewera audio yomwe pamachitika makamaka upo okuti akuti awachite discipline, chizungu chomwe chidayankhulidwa ndi chimene chocho awazimisa amenewa awakhazike pasi awachose udindo, akuti amenewa akuti akuganiza kuti angaononge chipani ati apanga discipline. Audio imeneyo idaseweredwa ndithu pamaso pagulu. So Bakili iyati akufuna makamaka amuzimise ngati momwe anachitira vice president. Post inazo imene iri kuzezerekabe ndi mapost pamenepa apayaka moto. Bakili Mulizi TV post inazo apa akuti avirumbiko mumba audio pati 2 kumusiku kuli audio pati 1. Akuchita tikusinjira ndi maumboni tikuona kuti iyi ndi audio apati 1, tikakwera mtunda muliso audio apati 2. ndikuti chimene tingachita apa sitisewera tingofotokoza ziwiri zitatu zomwe zili ma audio mene mu makamaka post number 1 kapena audio number 1 akuti ena akufunsa kuti Mumba akulankhula chani mu audio. Here is a breakdown. Akungofotokozapo zomwe Amumba amayankhula mu audio ili pansi. Akuti April 2023 Nogma inapereka contract kwa makampani atatu kuti azigula petrol. Onsewa anabwera ndi virumbiko Mumba komanso Corinne Zamba. Mukamvera bwinobwino audio imeneyi, Mumba akutchula yekha mayina a makampani amenewa Augusta, Adax komanso Hapco. Amene mukususa pitani ku Nogma mukafufuze, mukawapeza makampani wa mu system yawo yogula mafuta. Ikakhala Hapco ndi kampani ya anthu awiri, Mumba ndi Corinne Zamba. Amatatamiza kuti eni yake ndi aku Dubai, boma limawapasa mabiliyoni kuti akagule mafuta, koma mafuta osamagula, ndalamazo amangogawana ndi chakwera. Kumaliza kuti history is the best teacher. So audio yamba ndimene iye zina zomwe tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.